Ula ula hose, ula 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 ula. Yese, hose, abada da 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 da. Ula ula shikwemu, ula ula, ula ula, ula ula. Ula ula nananza wawena hosi. Nanza wawena hutile mafani kawana hosi. Ukoramise hloko. Ukitsamile watitonga hata papa. Watitonga hata hosi hadi hosi. Nakongela hose. Wena huntwaka. Wena shikwembule shoyingisa shikongelo. Nakongela hikakariwa shweshu hosi. Niri shikwembu shatijalo. Vana na titolo hikakariwa shweshu inaleka mina. Hosi unzi komandlela lenzi fanekele nzi famba yona. Unzi komandlela lenzi fanekele nzi yikoma. Endleleni yakona niri hosi. Zakombela leswaku kuba wena handzisirhelelaka. Kuba wena hangani nkombaka hikuva umakomandlela. Uhosi ya makomandlela. Jehova nisungula vikiriwa na minzuku. Narikhongelela Xikwembu. Narikhongelela hosi. Hosi ya matimba, hosi ya titsalo. Narikhongelela niri hosi. Hakuna valoyi va nga ta ri vulavula xihenhla. Hakuna valoyi va nga ta vulavula vubihi ehenhleni ka rona. Va ku ri vhiki ku ta loloha. Va ku ri vhiki leriwani hi ta meka sure ku ri a nga khongeli. Va ku ri vhiki hi n'wi rhanga phambeni ni ri Jehovha ntsumi ya wena. Esedera madoshodora. Ni ri ntsumi ya wena Xikwembu. Ntsumi leyi uni nyikaka ku ndzi langutela. Hayi lwena valala lava Xikwembu. Hayi va hangalasi yi susa ku twanana ka vona Xikwembu. Yi va hangalasa va eka ti-direction ta ku tala. Hi we Xikwembu Yehovha wa tintswalo. Vulavula nandza wa wena u yingiserile. Vulavula nandza wa wena u ta endla hinkwaswo leswi u swi lavaka. Vulavula hosi. Vulavula Mesaya. Vulavula moya wa kwetsima. Mbilu ya mina i ya wena. Ni ri hinkwako leswi swi nga ka mina i swa wena. Milenge hinkwaswo i swa wena. Mavoko, matihlo hinkwaswo Yehovha. Miri wa mina i wa wena. Sedeya na mashadera. Ku rhandza ka wena Xikwembu. A ku ve ku rhandza ka mina. Hi ku rhandza ka mina ndza tiyisisa. Na ri khongelela vhiki leri Xikwembu. Eka leriwani swa matimba swa endlekala. Leswi pfariweke swa pfuriwa. Leswi bohiweke swa chuchiwa. Hi nomo lowu Xikwembu xa mintswalo. Ni ri titsumi ta wena ti chike. Ku kwetsima ka wena a ku tshike. A ku chike hi le matilweni. Ku kwetsimisa xivandla lexi ndzi nga eka xona Papa. Ni ku hosi ya mina, hosi ya tintswalo. Hosi ya tihosi. Senera madale sedera. Xikwembu ndza ku rhandza. Hi mbilu ya mina hinkwayo. Ndzi titsakela eka wena ntsena. Swa misava a hi swa mina. Swa mina i swa wena Xikwembu. Esedera na maloshodora. Siku Xikwembu. Ndzi nga pfumelela Yesu a va hosi na muponisi wa mina. Ndzi tshika leswi hanyiwaka hi va misava. Ndzi tibyerile mina Xikwembu. Ku ri ndzi ta landzelela wena ntsena ndzi kondza ndzi ya nghena ehansi. Ndzi ta landzelela wena ntsena masiku ya mina hinkwawo ya ku hanya. Davhida a tlhela a swi vula kahle Xikwembu. Na mina swi vula hi nomo lowu Xikwembu.
Shandera sedera marado shosondayava. Ashedera marandela shesedera manando shotla. Yendera padesera. I worship you na kutunisa na kutakusa osi na kutakusa za kutakisa shkwemu na kutakusa kukwatima kawe shkwemu akutike kubakwala adese yama dalandara bashadala boshodona manese ya etese dera dira himinale susula baka hinkwaso balabala himinale susula baka hinkwaso usinzi tembe wena usinzi tembe wena andara madande shesera badara shola haya sede ya namanda rada shuya haya ya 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 ya